Umucho Wijambo Ministries. The Word of God is light. Zero insumutima wewe ariko ndarengana umukiza anegesha urukundo rwiwe ahawundi atari Yesu yomumba arindi zina no kwemera ukugingo n'umunezero bibonekera muri we. Ndakuramukije igitondo ciza uri kuranyumviriza ni wa manyamwiza w'iganiro wese arakiza mu kizo na poteria ubuntu bw'Imana amahoro y'Imana ikunze kubana nawe. Yadusangirije mu ry'Imana kanukanye keza tuhagaze kwitema bivuga ngo Imana ntiyakwibagiye. Turasubira mu ry'Imana dusaba mu gitabo cha Yesaya cyaho ca 49 guhera ku murongo wa 14 turashika ku murongo waho wa 21. Imana ishimwe cyane. Turasoma mu izina rya Yesu avuga ngo ariko Siyoni haravuga ati uhoraho yaramevye, Mwami Imana yaranyibagiye. Mbega umugore yo kwibagira umwana ari kwibere ngo yoye kugira akubungo burabwiwe ni koko abo bashobora kwibagira, ariko jeho sinoshobora kukwibagira. Ngushushanije mu biganza byanje inzitiro zabo ndazoza ko amaso. Abana bawe baza bihuta, abagoneje n'abaguhinduye amatungo bazokuvamo bagende. Abana wari baranyazwe bavugira mu matwi yawe bati ahantu baratwagiye segenya turonke aho tuba. Maze ukwibaza mu mutima wawe uti mbega abana babyariwe nande ko nari naranyazwe abana banje abandi mbura n'igicibwa n'inyererezi ko nari nsigaye ndi nyakamwe ababo bamihehe. Amen. Mwami Imana akomeza bw'icubahiro ubuzima bwa kino gitondo. Amajambo y'Imana twumvise mu gitabo ca Yesaya uvugishwa n'Imana ahanurira aremesha ubwoko bwa Bisirayeli buri mu gihugu cy'inyagano, ababwira ati imbaraga z'Imana bari kubayebura babona ko atanzira zaje gutabagwa bibaza ko batawe Imana bayebye abanse, ariko abahanurira ababwira yuko ababwiriza Imana babwiye ababwira ivy'Imana mubariye. Imana ishimwe cyane gose. Ibiro byacu bitandukanye n'ivy'Imana uko tubona iminsi Imana ibona ibintu bimeremekeshi tubona amakosa yacu tukizera ko Imana duhevye, ariko Imana itandukanye nuko twe twumvira. Wanasifiwe sana. Narinze kino gitondo gutangariza yuko ngo Imana itakwibagiye. Nubwo uri mu biumenga Imana yakwibagiye, urumengo nonzira zo gutabagwa zihari. Inzira zo gutabagwa n'izibwi wawe ziva mu ijuru ziva ku Mana. Wanasifiwe sana. Amasengesho dusenga imisi yose usengera imbere y'Imana arashikira Imana kandi akazana inyishu. Haleluya. Ijambo ryavuze neza ngo mbega umugore yo kwibagira umwana yabyaye cyangwa urabwiwe ati byoshoboka mugabo ibyo zo kwibagira. Imana ishimwe cyane. Abantu bo kwibagira, abagenzi bo guta, inshuti zo kubera nabi, ariko Imana ngo nizo kwibagira abana bawe bo guhindurira. Ese nawe rize kutabazi bo guhindura mu Imana yoyo ngo nizo kwibagira. Nagira ngo mbere ngo ukomeze kwizera Imana kino gitondo, kamaze gukomeze gushima imbaraga z'Imana kino gitondo, komeze gutaza Imana kino gitondo. Hari ibintu utabona bigiye gushaka byiza utaruna ziga. Haleluya. Ngo abaguhinduye amatongo n'imisaka bazokuva mu bagende. Hari ibintu biri hafi yawe biri ko nawe umengo rivyo kuvako. Hari nyatsi, hari intambara ziri hafi yawe kenshi, hari amajambo y'abantu, hari binabiriya, ariko nagira mubwire ngo ibyo byose Imana ivuze ngo biguye kuvako bigende. Haleluya. Hari ibintu bigomba kuvako bigende, ariko ibindi bikuze ko bigomba kuvako bigende. Ingwari kuveko igende, intambara zikuve ko zigende, ariko umugisha n'umunezero bikuze ko. Haleluya. Mwami Imana habwa icubahiro. Imana yaguhevye, ariko hari ibintu byiza bikuje ko bibi kuve ko. Abana bawe baza bihuta, abagoneje n'abaguhinduye amatongo bazokuvamwo bagende. Abana bawe baza bihuta, umugisha uza wihuta, ineza y'Imana iza yihuta, imbaraga z'Imana ziza zihuta. Haleluya.
ariko intege nk'ubukonyerezi n'ubusamazi, ingwara n'ibindi n'ibigeragezo n'ubukene birakuvamo bigende, ariko Imana ivuze mu uno munsi amen. Hari bigomba kuvamwo byakugwanije ngo nturengane nutere namwe, birakuvamwo mu izina rya Yesu. Ariko abana bawe umugisha we uraza wihuta. Haleluya. Imana ivuze ngo biza byihuta, Imana nibeshya. Hari ibintu byihuse kuzi wawe mu nzu yawe, hari umugisha. Haleluya. Mu buzima bwawe hari bikenewe bize byihuta, Imana irungitse. Imana ishimwe cyane. Ndabona marayika w'umugisha atayi wawe, ndabona imbaraga zimazindura amateka yawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndabona inyatsi kuvako, ubukene kuvako, yakemera kuvako, ariko icyubahiro n'umugisha navyo bikuzako. Haleluya, haleluya. Byamara byo ngo abana bari baranyazwe, tuvugira mu matwi yawe ati ahantu harasegenya turonka aho tuba. Wanasifuwe sana. Haleluya. Hari ibintu bikuje gutari ko biyumviraho byozanana. Imana ntibeshye kandi bari yakwibagiye. Nubwo umeze uko, Imana yo ihora mwizigirwa. Wanasifuwe sana. Utekane umutima kandi wizere. Ntukangwe intambara ushobora kubonesha amaso yawe. Mu Mana nta ntambara zihari, umwe muhari insinzi. Haleluya. Niyo gitono nkubwira imbaraga z'Imana ko zikibaho. Nabwo uri mu ntambara, ariko mu mpwemu mbere y'Imana hari insinzi n'ubutabazi. Ngo abana wari waranyazwe bazovugira mu matwi yawe ngo segenya hano hano ratwagiye. Watakaje amafaranga, watakaje ibiviza, watakaje umushinga ugeze ku office, naho wagiye Imana gungura umushakira agira acugurura. Imana yugurura inzugi zuga iracugurura. Nakubwira nkwibutse imbaraga z'Imana, wakire gutekana, wizera imbaraga z'Imana ko zihari. Imana irashaka izura bapfu. Haleluya. Yesu igihe yamaze hano ku isi yamageneza abantu bizeye, biravuga ati kwizera kwawe ukijije, bwira ukwizera gushika no kukanyuma, ukomeze kwizera Imana nubwo byo wemeze gute. Haleluya. Gumana ukwizera. Mukisagwana Apoloni icya munsi baragwana kabisa, kandi Apoloni wamenga arashoye mu Kristo, wamenga aramunesheje, ariko mu Kristo baragwanisha imbaraga z'Imana ngo arivyukiranya, afata arasogora inkota akuta Apoloni ukirasaba mukisararenga. Haleluya. Yizigiro na mugenzi we bari ahantu ngo buganiwe mugahinda maganya bagira ngo biyahure. Mani tabare ngo ariko hari kuntu kumwe ngo mugenzi we byizigiro ngo yabwiye mu Kristo atena hano ndafise urufunguruzo rwitwa byasezeranywe. Haleluya. Atiyo tumeye kuva ko turuvuze kino gihe cyose twari kwatugurira ngo baca barugurura warugwa ryabohero bari bashizemo nangahinda, bari bashizemo na ntuze gatanya wihebuza ngo baca barugura ngo bararengana. Ndagutangarije Imana gusezeraniye, ndagutaza Imana isezeranya. Haleluya. Muri aho gahinda bamugo kwihebura, ongera wambara imbaraga z'Imana, ongera wabura ukorera Imana, unezererwa Imana, utazira Imana, ushima Imana. Haleluya. Imana iriho mu ngorane, Imana iriho mu bikome. Ndabona imbaraga z'Imana zitashe mu rugo rwawe. Wa mugabo urwo runaniye, wa mugore urwo runaniye biparanganye, komeza gutazira Imana. Imana iraje kubakire. Haleluya. Wabana bana ni Imana iri kubakire. Ndabona Imana izana ibintu vyiza mu buzima bwawe, ibyo watakaje biza. Nubu umunezero w'Imana utashi wawe mu izina rya Yesu. Wabana wari wanyazwe bazuvura amatwa yawe asegenya hano haratwagiye. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Nubwo umenga uri wenyene, ariko ineza y'Imana izanye n'urukundo rwayo, izanye ibyo watakaje kandi biza bikwiye. Ugiye kunezererwa Imana. Haleluya. Ugiye gushima Imana, ugiye gutazira Imana. Haleluya. Abanyi babireba, inshuti n'abagenzi babibona. Wanasifiwe. Ko dusengere mwibanga, wizere Imana mwibanga, ariko inyishu y'Imana ije ku mugaragaro. Abantu bose babireba. Ntutinye ibyo uri kuracamwo, ntutinye ayireba. Imana yaguhevye, yabonye Imana yaguhevye, ibintu bigukange. Haleluya. Imana yaguhevye. Haleluya. Imana yaguhevye. Yesare mesha wowe bw'Abisirayeli bari mu gucinyagano, aho imbaraga z'Imana n'umunsi yanga Isirayeli ibihangagwa bifite umuco udasanzwe. Haleluya. Kubera Imana yayo ayidasanzwe. Yewe wizeye Imana udasanzwe, yewe wizeye Imana izokumaramaza, yewe wizeye Imana. Haleluya. Ibyo wabwiye Imana izobikora, ibyo uhamagara Imana izobishitsa. Bandanya gusenga, bana gutazira Imana. Haleluya. Haleluya. Imana irazevaya byo gukwita abansi bawe, byo kwita ibyo bigukikuje, maze ushima izina ryayo. Biracashoboka. Haleluya. Imana y'inkomezi, Yesu ashimwe. Ndagutangarije ngo Imana yaguhevye mu izina rya Yesu Kristo. Yagutaye Imana, widugira Imana, agutazira Imana. Nubwo bigo bikore
bihugu bigoye gerageza utanga uruhimbaza Imana, gerageza utanga urushima Imana, gerageza wizera Imana. Uko utazira Imana, uko wizera Imana, niko imbaraga z'ijuru zikuza ko maze ishire hasi ibihe bibi, maze ishire hasi ibyo ariko byari byaje ibitero, maze ishire hasi iyo ngwara. Haleluya, haleluya, haleluya. Gerageza uvuge neza y'Imana, gerageza uvuge iby'Imana ikora, gerageza ushimana. Haleluya, kumatagwe ibyo watakaje bikuje ko. Haleluya, ibyo bw'Imana bikuje ko mbere y'amaso y'abantu benshi. Ubuntu bw'Imana n'umugisha uva ku Mana ndetse neza y'Imana komeze kuba nawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen.